Najnowsze, pierunowo wiarygodne badania amerykańskich doktorów badają, że przynajmniej bez ma co trzeci hop na tym całkiem świecie jechał już kiedyś cugiem, włączając tych oczywiście ze Zagłębio, a 4 na tych 3 hopów wynokwiało i było pierunowo zeszterowanych, że rajza była ciulowa i są niezadowolone. I teroski wiela samie prawdy. Zice są fajne, miętkie, idzie się po leku siednąć, a nawet jak ktoś już jest zmęczony, rajzą legnąć, ze fajnymi wyzgarnymi łoparcioma. Dyndające na drzwiżach forhangi są, modre. Landschafty, albo inaksze widoki za oknem, no to już jest głównie produkt tego, bez jaki plac jedziecie. We hażlach jak wdycki pieronowo ciepie idzie się po leku obalić, tak więc radzę dawać pozór. Składane małe fane mobilne blaty, jak już ktoś znajdzie metoda co by je zożyć, to już idzie. Hasioki 3 na 10 nie radza zaglądać do wewnętrznej. Eli, ktoś jest sztyć zeszterowany, no to ustawiam mu sam furganie flirym. Pyrs, chowcie się, no i niech wam się darzy.